Чӑваш Ен Правительствин черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ ыйтусем халӑх хуҫалӑхне аталантарассипе те, уйрӑм ҫынсен пурнӑҫӗпе те ҫыхӑннӑ. Республика ертӳҫи Олег Николаев сыхлӑх йӗркине пӑхӑнса канашлӑва видеокӗпер мелӗпе ирттерчӗ. Республика кунӗ кӑҫал икӗ тапхӑрпа иртӗ. Чӑваш Ен 100 ҫул тултарнине халалланӑ хӑш-пӗр ӗҫсем яланхиллех ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пулӗҫ. Ҫурла уйӑхӗнче вара Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунӗнче уяв малалла тӑсӑлӗ. Ун чухне хӑнасене йышӑнма та, пысӑк йышпа пухӑнса савӑнма та май пулӗ. Палӑртнӑ вӑхӑта уяв лапамӗсене хатӗрлесе ҫитермелле, ял-хулана тирпей-илем кӗртмелле. Республика кунӗн тӗп вырӑнӗсем кӑҫал Шупашкарпа Хӗрлӗ Чутай пулнине шута илсе вӗсене хӑтлӑх кӗртме хыснаран хушма укҫа уйӑраҫҫӗ. Кашнине 25-шер миллион тенкӗ. Правительство шайӗнче нухрата усӑ курас йӗркене ҫирӗплетрӗҫ. Халӑха спортпа туслашма ҫӗнӗ майсем туса парас ыйту та пулчӗ паянхи кун йӗркинче. Сӑмах тӑватӑ объект пирки пырать. Элӗкре кӑҫал бассейн тумалла. Сӗнтӗрвӑрри хулипе Пӑрачкавра уҫӑ стадионсем. Тӗп хулари «Энерги» стадионӑн футбол уйне вара тӗпрен ҫӗнетмелле. Ялсемпе хуласем хамӑршӑн кӑна мар, килен-каяншӑн та хитре те илӗртӳллӗ пулмалла. Туризма аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтӑва тишкернӗ май Олег Николаев ҫут ҫанталӑк палӑкӗсемпе парксем пирки те аса илчӗ. Экологи туризмӗн пуласлӑхӗ пысӑк. Ӑна йӗркеленӗ май вӑрмансемпе ытти вырӑнсене тасарах тӑвӑпӑр. Пушарпа ытти хӑрушлӑхран сыхлӑпӑр, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Правительство халӑха тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвӗ памалли программӑна улшӑнусем кӗртет. Кӑҫалхи ӗҫсене пурнӑҫлама малтанласа палӑртнинчен 1 миллиард тенке яхӑн ытларах укҫа уйӑрӗҫ. Ҫапла вара сывлӑх сыхлав тытӑмне яракан нухрат 5% ӳсет. Ҫакӑ ҫынсене тӳлевсӗр паракан эмелсен шутне пысӑклатма та пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Спиридонов.